Díomh a chuirde inniu tá mé chun taisteáint tá mé chun cúpla siomh a thaispeáint díomh agus is cartlanna iad agus leigtar béim inis ar thaide sa chóirsa nua don tráthóisireach agus dar nó tá taide thar bheith tábhachtach don na MRB na MRB a hain an star a bhain le má áit féin agus MRB a dó a bhain le páirsa sa star nó figur mór sa star agus taide dhéanamh ar gné éigean de héal duine mór le rá an star. Mar sin ba cartlanna ag tastal agus cumála sin tá sagan agus tá ag súil go leagfar béim ar úsáid cartlanna sa scrúdú é féin chomá agus gach seans go mai ceistena faoi úsáid cartlanna agus na cartlanna a bhíon úsáid agat agus tú am an taide ar ábhar difriúla. Níl mé ach chun ceithre cartlann a thaispeáint díomh agus chunas ceithre cartlann a bhain le star na hÉireann a úsáid, mar is star na hÉireann ar bhfuil mé ag díriú go háirithe agus mé ag iarraidh taide a dhéanamh a bhaineann le star ina bhfuil gaeilge nó star gaelach mar sin is cartlanna airneacha a bheith an úsáid agam agus tá mé díreach an taisteáint díomh chunas ceithre cín a bhaineann le gnéithe difriúla a úsáid. An céad ceann ar bhfuil muidir breathnú ná cartlann na leabharlann na náisiúnta, cartlann iontach ar bhfuil go leor faointí agus iad I bhfoirm digitach mar sin is féidir breathnú orthu ar-líne go héasca an seo ón mbaile. An dara cartlann ná cartlann a bhaineann le ginealas éireann, siomh ginealas éireann agus Irish genealogy. Bheadh an cartlann seo thar bheith úsáideach duit má tá tú ag iarraidh taide dhéanamh ar de chláán féin agus ar de haileach féin agus nó fiú má tá tú ag iarraidh eolas margheall ar dhuine mór le rá an star a aimsiú, eolas a bhaineann beidir le bás an duine sin nó le brethe an duine sin nó eile. An tríú cartlann ná cartlann físe an cartlann atá ag RTA atá thar bheith úsáideach chomá, tá go leor físeán air agus tá sé iontach úsáideach duit má tá tú gaiir ag iarraidh taide dhéanamh ar chultúr agus ar chultúr na hÉireann le linn na 7 8 agus eile. Tá go leor físeán ó cartlann RTA air agus tá mé chun breathnú ar sin mar an tríú cartlann. An ceathrú cartlann ná an cartlann a bhaineann leis an arm sin an cartlann mhíleata atá an cartlann seo thar bheith úsáideach chomá agus tá bailachán na binsin an úsáideach na pinsin a bhí curtha ar fáil do dhaoine ar a bhaint acu le cogadh na saoirse nó 1960 nó an tréimhse réabhlóideach an éireann chuir siad isteach ar finsin aáil blianta tar éis agus tá na hiarratas sin inis ar fáil sa cartlann mhíleata ar-líne agus tá leaganacha digitacha den na hiarratas sin ar fáil agus is féidir annach chuid eolais thar bheith simúla á agus mar dúir mé tuis go leaganacha digitacha ar fáil tá sé éasca teachtarthú tá sé ar fáil duit ar-líne hena féin an seo. Mar sin chuirmid tús leis an leabharlann náisiúnta a úsáid. Ar thaobh an leabharlann náisiúnta, má haon sibh go dtí an catalóg ar-líne. So gach seans go mairt béarla a úsáid le teacht ar an suíomh seo ar Google díreach chuirgí isteach National Library of Ireland catalog agus tuchaí tú ar an suíomh go hana éasca. Seo an leathanach landála don suíomh seo. Táimse ag mula duit cuardach casta a dhéanamh má tá ábhar ar le, wet, is fear, má tá tú ag iarraidh díreach teacht ar ionsaí príomha a bhaineann leis an am sin nó leis an ábhar taide sin is féidir teachtarthú go réasúnta éasca an seo ar thaobh an leabharlann náisiúnta nó catalóg digitach na leabharlanna. Mar shampla díreach don sampla seo tá mé chun cuardacha dhéanamh ar ionsaí a bhaineann leis an ngirrta mór nó leis an ocras. So, chuirm isteach an focail famine an seo. Is féidirlim, más maithlim, is féidirlim teanga a réanú, so
go mbeidh torthaí an chuairdig ar fad go mbeidh cinál na cín tríhilge a bháin ag teacht aníos. So is tócha is cinál is féidir an scaga a dhéanamh ar na cuairdig an sin. Ach don cheann seo níl me géirí go mbeidh sé as gaeilge a bháin, tá mé ag géirí gach uile tura a eicáil agus mar sin ní rana mé aonteanga. Agus bhhailm go mbeidh mé an brathnú ar an bhaointe an seo ar-líne, so mar sin tá mé chun digitised a rannú híos an seo, nó an leagan digitach. Muna rannig mé sin bheith go leor torthaí ag teacht aníos nach féidir na breanú orthú ar-líne. Bheith ar an dul isteach go dtí an leabhar náisiúnta le teacht ar na faointí sin, ach tá sé gurí breanú ar leaganacha digitacha le go mbeidh mé anán na faointí a eicáil ar-líne. So roundíim digitised mar a luigh mé an sin. Agus déanamh mé cuardach an sin. An rud atá thar bheith áisiúil faoin gcuardach casta ná is féidir leat réimse dátaí a chur isteach. So tá mé chun na dátaí seo timpeall ar an ngirte é féin a rannú. Agus mar seo is féidir am teacht ar ionsaí príomha a bháin. So seo faointí a hagan ón am. Na tá fós féin annach chuid torthaí. Agus is leaganacha digitacha ar fad atá an. So fecinn tú go bhfuil an éadreachta an, má tá tú gurí teacht ar ionsaí a bhaineann leis an am seo sa stair. Ra go mé rais go dtí an céad leathanach de thurthaí an sin. Ceart go leor. Tá mé chun brathnú ar ranó mé an ceann seo. Céir atá an. Fógra de hinántaí ceann de na tíornaí in ardmhacha agus tíorán le linn an ocras, agus feicimid céir de bhí árá ag an tíorna. So is féidirlam é a dhéanamh píosa beag níos mó, agus féidirlam zoomáil isteach, agus feictar dún an sin céir a dhéanann sé in consequence of the failure of the potato crop. I'm instructed by his lordship to make the following early communication to his tenantry to express to them the sincere sympathy he feels for the loss they have sustained and his willingness to mitigate their distress. He's approved of the following scale of reduction in the rents of the current year. Okay, so seo buineann sé seo le laidú prias cíos na dinántaí. Is faointe thar a bheith simúla sin, agus tá go leor bailí go bhféadtá é sin na úsáid más é go raibh tú déanamh taide ar ragra na díornaí nó ar ragra daoine I le an ggéir céim le linn an ocras mór an sin. Agus tá tuilleadh eolas maiall ar ailseachán an ógra seo, so fáil siú é in ardmhacha níl muid go hiomlán cinnte, so tá cuairde ceiste is dig an sin, agus Henry L. Prentice an fáilseoir a rinne frintáil ar sin. Agus is féidirlinn feiscin den sin cóáid go dtíreach a bhfuil an leagan physiciúil den aonse sin. Tá sé istigh sa leabharlann náisiúnta. So tá an catalóg ar-líne den leabharlann náisiúnta thar a bheith úsáideach, agus cé go nglítear cuardach casta an sin ar an advanced search, níl sé rá chasta mar a eicimid. Ní gá ach dul isteach, téirmí a chur isteach, agus teanga a rannú, más maith leat. Is féidir leat dátaí áirithe a chur isteach, agus is féidir leat leaganacha digitacha agus leaganacha nach bhfuil digitach aáil, ach domsa go pásanta tá mé ag luirg faointí ar-líne, so mar sin is na leaganacha digitacha tá ag dúrú isteach. An dara síomh mar sin, nó an dara gCartlann ar bhfuil muidir brathnú inniu, ná síomh ginealas éireann, nó irishgenealogy.ie, agus is féidir teach go héasca ar-líne. Tá an síomh seo thar a bheith úsáideach duit má tá tú ag déanamh taide ar do chláán féin ó ar do chaileach féin.
No má tá tú ag géirí ólas ar le a all marall ar rinne mórla rá ar bhfuil tú a déanamh stad air. Mar hampla, tá mise chun teacht ar na cápéisí síobhialta nó na civil records a bhaineann le Kathleen Lynn mar hampla. So, chuir mé isteach Kathleen, chuir mé Lynn isteach. Now fági mé réúnta oscailta é, tá agam go bhfuair sí bás in 1955. So chuir mé isteach 1955 an sin. Agus táim chun, tá agam nach raibh sí posta, tá mé chun an fógra báis a all. So déine mé cuardach ar sin agus feice mé céir de hagan aníos cearcolóir. So tá neart turthaí an sin, well, 1, 2, 3, 4, 5 thura an sin. Sílam go bhaineann mo cheann an Kathleen Lynn is an fógra bháis ó 1955. Sílam gur ise an duine feicim an sin go bhfuair sí bás ag os 8 so is tá agam gur sin an Kathleen Lynn ina bhfuil sim agamsa, so rana mé ise. Agus is féidir an brandú air an legan digideach den chápéis seo. So seo an picture den fógra bháis, agus is féidirlumm zoomáil isteach, comma, agus deirtar go díreach coháit a bhfuair sí bás, agus so St. Mary's Home on Clyde Road i mi Manfor an 3 Tás agam gur an Kathleen Lynn céine tá an, tuisc go bhfuil is agam inis go bhfuair sí bás ar an dáta sin, so is é seo Kathleen Lynn. Kathleen Florence Lynn agus coháit raibh sí ina choní iver an ní Belgrave Road Ratmuinis, agus tá an cháil ar Kathleen Lynn I Ratmuinis, tás agam gur ise an Kathleen Lynn seo. Feicim an sin nach raibh sí posta nuair a bhfuair sí bás. Deir sé an slíomhaithe ná dochtúr, medical doctor, agus tá an fág a bhfuair sí bás le feiceáil an sin, so myocardial degeneration, so 5 ina crí a bhaineann le híis istócha. Agus tá an duine a bhí in éana léithí nuair a bhfuair sí bás, Mary Conlon an sin, go raibh bhí sí I láthair nuair a bhfuair sí bás in St. Mary's Home an sin ar Clyde Road, agus chlóriú an bás mi dhearafór na bliana sin 1955. Cearcolóir. So tá annach chuid ólas, is féidir le teacht ar mátá cápéisí a bhaineann le duine éigean, tá siad ar fáil an seo ar thaobh ginealas éireann, agus mar sin is féidir teacht go héasca ar ólas a bhaineann le de chláán nó ar de Chaillich. Bhain mé úsáid as sampla de duine éigean réasúnta mórla rá an sin an star, agus féidir le ar nóí de ólas féin a chur isteach a bhaineann le do chláán. Agus tuchaí tú an sin ar an ólas ginealas sin ar thaobh ginealas éireann an sin. Comá le cápéisí sibhialta tá dar nóí tá na cápéisí aglaise, agus tá siad san tharbheith úsáideach má tá tú ag lurg pósa duine éigean nó basta duine éigean nó aon rud mar sin. An tríú cartlann anois ná cartlann RTA. Tá cartlann RTA tharbheith úsáideach má tá tú ag déanamh taide ar chultúr nó ceol nó nuacht, nó má tá achtar ar le, agus buineann sé lena blianta sin idir 1985 agus 1990, agus bhhaile fáil amach céir de cheaptaoine ag an am nó céir a bhí ráite faoin achtar sin ar an nuacht sna blianta sin. So mar hampla is féidir dul go dtí 1986, agus is féidir lom feiscint gach mí, is féidir lom léithanta difriúla de gach mí a raibhnú. So mar hampla má táim ag géirí teacht ar ólas
solas a bhaineann mar hampla le pléasca Chernobyl an seo in éireann. Déitin cuardacha dhéanamh an dáta, so okay, so miabrán an fé sé lá den iad do sé, cear go leor, agus feici mé an sin. Céir de bhí á rá ag an am. So an fé sé lá. Okay, so feici mé an seo. Fé sé lá de bhí abrán 9 ó sé. Now dar nóí ní bheith an nuacht an lá sin, tuisc nach raibh is ag an domhan go raibh an timpiste hééis toirliú. Mar sin is cúpla lá a bhí ann, so beidir go raci mé go dtí an fé 8ú lá inis, agus feici mé an bhfuil ein trocht cear go leor, agus feicim muid an sin is an 29ú lá. So ceir lá tar éis gur tharla sé gur tháinig sé seo in níos nuacht RTE, agus déitin é sin a raibhnú, agus déitin brandnú an mír nuachta RTE a bhaineann le timpiste Chernobyl an lá sin. Agus is féidir feiscint an sin go héasca céó úsáidechas atá na cuairdigh seo. Tuis go léiríonn an barna sin, na léitheanta sin, léiríonn sé beidir an chuí ina raibh an Aontas Sóivéideach a géirí an nuacht a chur faoi rún agus a smachtú. An chuí nach raibh is ag an domhan a gcuideanna go raibh sé seo hééis toirliú go dtí léitheanta tar éis. Agus is féidir leat más ag raibh tú ag déanamh taidir ar achtar mar sin. Is féidir leat sinna eiscint an sin an céad áit a bhfuil sé luaite ar an siomh nuachta ar RTE ná ar an 29ú lá. Cear go leor. An cathrú cartlann inis ná an cartlann mhíleata atá thar a bheith úsáideach caithfí mé rá. Go háirithe an bailachán pinsin sin nuair a bhí daoine curisteach ar finsin an stát in iad dóibh sealadh chathmh ag trid ar son na hÉireann is na blianta réamhlóideacha agus mar sin bhí siad a d'eideal pinsinna áil an stát. Rachmuid chuig an bailachán seo. Agus táim chun cuardacha dhéanamh. So search the entire collection. Cear go leor, agus is féidir tá cuardach rééisúnta casta an seo chomá. Tá sé géirí teacht ar mar hampla faointí a bhaineann le Michael Collins. So cear go leor, tá agam go raibh sé in Óglaí na hÉireann, agus tá agam gur as Curcaig a bhí sé. Now feicimiid den nóí bhí Michael Collins bhí sé marmh faoin am go raibh daoine chuirteach ar finsin, ach gach seans gur chur duine dá chláán isteach ar finsin. So déanaid cuardach ar sin. Agus tá gá thura an sin. Michael Collins, Curcaig, Óglaí na hÉireann, IRA agus Fórsaí Náisiúnta na hÉireann, so tá agan gur eisin gur sin atá an, agus tá agan an dáta bhuair sé bás an sin gur Michael Collins céine atá an. Agus buineann an iiritas i ggur pinsin leis an drifuair, agus sin an seola a bhí ag drifuair Michael Collins. Agus tá an ról a bhí aige, tá chuirsíos ar an ról a bhí aige an seo, go raibh sé mar stúrthóir fianaise, agus go raibh sé i gceannas ar Óglaí na hÉireann, go raibh sé mar cheannasaí Óglaí na hÉireann agus Fórsaí an Saorstát an sin.
Now an rud atá iontach faoi an gCartlann mhíleata ná is féidir leat teacht na leagnacha digitacha den na faointí seo ar fad. So dul ar ascadí an tura ar an gcuardach an sin an cur síos ar an gcuardach sin, agus féidir leat feiscint is féidir leat brandú ar an leagan digitach. Thar a bheith simú, litir inis ó ghrifuair Michael Collins, agus der she sa litir seo, please let me have an application form for a pension under the Army Pensions Act 1953. I'm a sister of General Michael Collins. I'm a widow and was a widow at the time of his death with 9 dependent children. Yours truly, Mary Collins Powell, Mount Carmel, Gurkick. Agus fechamid an sin go bhfuil tuile eolas an sin. Annach chuid eolas. Ceart go leor. Agus tá cur síos ar céin fáil go bhfuil si ag cur isteach ar an bin sin seo, tuis go bhfuil an airgad uathaí ag an am sin. Agus der sé, with regard to her present circumstances, the claimant submits that her claim should be determined on the basis of her dependency on her brother at the time of his death, and that her present circumstances should not enter into the case. Claimant's husband died in 1919. The claimant informs me that at the time her deceased brother was Minister for Finance in Dáil Éireann, Director of Intelligence in the IRA, and head of the Irish Republican Brotherhood. At the time of his death, he was chairman of the Provisional Government and Commander-in-Chief of the National Army. From the time of her husband's death, the deceased had been helping her with gifts in cash and in kind. The deceased had promised her that he would afford her considerable help in maintaining herself and her children and in educating the latter. The claimant informs me that after her brother's funeral, Mr. Cosgrave, who was subsequently president of the Executive Council of the Irish Free State, offered to place a will before Dáil Éireann to provide for the claimant and her children, as was done for the dependents of the late Arthur Griffith. The claimant refused the offer despite her needs for idealistic reasons and went to work early in 1923 to provide for herself and her children. Okay. So tá eolas iontach simúil an sin faoi chur isteach ag gcóir pension drifmhór Michael Collins, agus ní leann ach píosa beag den scéal. Is féidir chomá teacht ar annach chuid iiritas ó gach carn den tír agus ó gach sort duine. Iiritas ar a ratharthú agus cín nach a ratharthú cín a dúiltíú comá, agus tá siad san cósimil céine. Tá go leor eolas, agus is bailach an bháis sílam an Cartlann mhíleanta seo feiscint is bailach iontach é brathnú ar béidir na daoine nach bhfuil cócáiliúil sin, béidir na mrá a bhí ag taú le na fér le linn cogan na saoirse. Bhí siad sanna cur isteach ar fin sin comá, agus is minic nach gloisimuid agus nach léimmuid na scéalta sin, ach tríd a bheith ag brathnú ar an Cartlann mhíleata is féidir linn stadar a dhéanamh ar na scéalta sin, scéalta na man agus na daoine a bhí i ról tacaíochta le linn cogan na saoirse go háirithe. Mar sin bhulhann duit breanúir sin ceart go leor. Tá go leor ar fáil as Gaeilge chomá. Okay, ach uaireanta tá áiteanna ar an siomh nach bhfuil ar fáil as Gaeilge, agus mar sin is fear uaireanta brathnú ar an siomh tríbhéarla. Comála seo tá fecinn tú ní amháin an bailach an pension, ach tá go leor eile ar fáil ar an Cartlann mhíleata. Is bralam an tóglach sé sin iris an arm, agus tá leaganacha den óglach ar-líne, tá siad ar fáil ar-líne an seo.
agus is féidir brathnú mar hampla ein rud a bhainean le go man leisce for mé sin bhí sé dearta gom fugla chu isteach an sin. So curí mé mas é go raibh mé déanamh taide a rís ar Michael Collins mar hampla now. Chur mé isteach san áit mí cheart é agus spéidir go racha mé go dtí bliain a fuair sé bás. Agus feicimid alt a bhainean le Michael Collins ón óglach arm iris arm na hÉireann agus arm an Saorstát, so feicimid an sin ar dead chief brathnóid ar an alt seo as an tóglach. Agus is dáin atá an faoi Michael Collins. So léirú simúl ar an dearcha a bhí ag buail de arm an Saorstát in iad de Collins bás á. So tá an gCartlann mhéilite, tá an gCartlann mhéilite thar a bheith úsáideach. Cearcalir, so mar a luigh mé, ceithre gCartlann ar-líne tá úsáideach ná an catalog ar-líne atá ag an leabhar náisiúnta, tá ginealas síomh ginealas éireann, tá gCartlann RTE agus tá an gCartlann mhéilite an sin comá.